Awe mi a risibí di studiante Nadine Phillips e tesis ku el a defendé na Universidat di Aruba i ku el a gradua kuné, e título "Aruba's Prime Minister's Leadership Frame During the COVID-19 Pandemic 2020-2021. A study on how Aruba was led through adversity." I den su tesis, su estudio pa su tesis, el a entrevistá vários persona ku tabata krusial durante e pandemia pa loke ta trata maneho di Aruba. A base di esei, el a yega na sierto konklushon di estilo di liderazgo ku awor a apliká. El a kompará esaki ku diferente teoria di liderazgo tambe ku tin den mundu. I a base di esei, el a gradua, el a un bunita punto tambe pa e presentashon i su tesis. I esaki nos ta felisitá Nadine pa tuma tempu pa hasi e estudio aki. Ora el a konta mi ku el a hasi, mi no tabata sa ku e ta hasiendo e estudio aki, m'a komprondé ku el a entrevistá hopi hende, ku a traha serka di mi durante e pandemia, pero awe ora ku mi a komprondé esaki, naturalmente, e ta yena bo ku sierto emoshon sobre tur loke nos a pasa den pandemia, e liderazgo, tur e sakrifisio ku nos tur a hasi, no tabata naturalmente pa un buki na bo honor, pero e ta yena mi si, klaro, ku un satisfakshon grandi, ku tur esnan ku a traha duru durante e pandemia, ta un rekonosementu asina aki, ne? Mi ta gradisí señora Philip pa esaki, deseá tur kos bon den futuro i esaki sigur lo sirbi pa dokumentá historia di e periodo di atversidat mas difísil ku nos pueblo a pasa den nos tempu moderno. Tabata tempunan duru, tabata tempunan ku nos tur a wòrdu pone na prueba, pero nos a sa di uni, nos a sa di mustra kon fuerte nos ta komo rubianonan, kon resiliente nos ta, nos a demostrá amor pa otro, nos a demostrá rèspèt pa reglanan, i awe nos ta mira ku Aruba ta rekuperando komo un di e paisnan ku ta rekuperando mas fuertemente. Pues esaki ta algu ku berdat m'a tum'é ku hopi un honor grandi pa mi, m'a tum'é ku hopi kariño, pero ta mas bien un dedikashon i un rekonosementu pa e trabou di tur rubiano aki, tur siudadano di nos pais durante e pandemia.